Hola amigos, yo soy Eli y yo soy May. y hoy vamos a hacer slime paso por paso. Y hay que empezar. Los ingredientes son Tide, pegamento y colorante de comida. También puedes usar este que se llama Gain, que trae May. Lo primero que vas a necesitar va a ser glue. Vas a sacar la cuchara porque después se mancha por acá y después te mancha las manos. Las manos. Le voy a echar un poquito más. Ok, ahora se lo voy a dar a May. Pesa mucho. Ok, ahora le vamos a poner la tapa. Y como ya no vamos a necesitar esto, lo vamos a poner a un lado. Después quieres usar tu colorante de comida porque si lo haces al último te vas a manchar tus manos Cuando mezcles el color con tu slime. Okay, yo voy a usar azul. Yo voy a usar rosita. Tampoco no le quieres echar mucho porque después va a estar muy oscuro. Y se le puede salir el color en tus manos. Yo le puse 4 gotas. Yo también le puse 4 gotas. Después vas a necesitar Tide o también Gain, que trae May. Normalmente nosotros usamos Tide. Tuvimos ayuda de un adulto para poner el Tide en un contenedor. Como está muy duro, ahora podemos poner el Tide. Nomás le tienes que poner poquito a poquito porque si le pones mucho se te puede poner muy duro tu slime. Miren, mi colorante de comida se baja. También el Tide un poquito. Y después que le pongas poquito Tide, lo quieres mezclar. Y esta es la forma que se debe de empezar a mirar. Te ve como un poquito de dulce que se llaman cachetadas. Después, si quieres, tú le puedes echar un poquito más de Tide hasta que se ponga un poquito más duro. Pero si se pone muy duro, va a estar muy duro y no se va a poder estirar. También debes de agarrar lo de abajo porque nomás de lo arriba se agarra con el Tide y se hace slime nomás. Por eso quieres ir hasta abajo. Si no mezclas lo de abajo, se te va a quedar un montón de pegamento abajo. Yo me quiero comer. Yo le estoy poniendo un poquito más al mío. También lo voy a poner un poco. También este Tide es jabón para lavar, pero si tú usas otro tipo de jabón, puedes usar Borax también y nomás le pones agua y lo mixeas y después también puedes usar esto para hacer slime. Jabón en polvo. Ponen polvo nomás.
Comenta cuál es tu favorito color que te gusta. El mío es el rosa. El mío es azul. El mío está agarrando la forma como debe de ser. Un poquito, pero está un poquito pegajoso. Yo lo voy a estar estirando porque yo quiero que el mío esté largo. Estiroso. Yo. Pero se me está pegando en las manos también. Y cuando ya esté así, casi como el mío o como el de ahí, puedes ir como con tus manos, como ahorita voy a ir con mis manos. El mío está agarrando la forma, ya le agarré un poquito para que lo ande estirando. Es como chicle. Voy a agarrar. El mío está agarrando la consistencia. Comenta cuál es tu favorito animal. El mío son los perros, El mío es un panda, un gatos y y conejo y pájaros. todo lo que ella acaba de decir. Porque aquí traemos todos los animales que dijimos. Teníamos 2 tortugas, pero se nos murieron. La mía se murió primero. La mía se me murió, sí. Traemos un camarón, pero no es camarón. Y está todavía un baby, creo. Sí. Pero no es un perro. Los pájaros están ahí haciendo mucho ruido en la mañana. Nos despiertan. Les vamos a enseñar el Camarón, que yo digo. Aquí está al lado. Tenía 2, pero uno se me murió. Porque se le perdió una pata. Se le quebró una pata. Era una mano. Mano. Porque la maestra me lo tiró. Pero ahora nomás tenía uno. Voy a ir con mis 2 manos. Ya se está despegando de mis manos. Porque ya se está haciendo la forma que debe de ser. La mía anda agarrando la forma que debe de ser. Pero yo no puedo agarrar todo porque como traigo mano chiquita, no puedo. Comenta qué quieres ser para nuestro último video. No Nuevo nuestro video. último, pero para nuestro próximo video. Yo voy ganando pedazo por pedazo. Pero por lo de abajo está muy pegajoso. El mío también ya está agarrando la consistencia. Comenta si tú traes pájaros, Perros. o gatos, o conejo, o tortuga, O camarón. Es un camarón. o hamster, O hamster. O un caballo. o ratón, Ratón. O una culebra. Digo, ajá. un puerco, Una calabaza. ¿Traen una calabaza? Todavía tenemos nuestras calabazas de Halloween. Escuchen esto. Es como ASMR. Comenta si tú sabes qué es ASMR.
poner brillo. Poner unos ojotes. Voy a poner un ojo grande y uno chiquito. Le voy a quitar el ojote. Le voy a quitar el uno ojote. más para que tenga 3 ojos mi slime. Así se debe de ver tu slime. Si te gustó nuestro video, dale un like y comenta. Suscríbanse y prendan la campanita para ver nuestro ¡Próximo video!